Surat tadagan wapi iketarang puno iya kapagpenudan ikoran dengan nagkenatan apa akapenulaan ako miingda pinumbayan at aladayang aran ko waras tepat pilumbay ka apayo anaingay dati uniyay dato sa anay imad sana naran ka dito milaya ay naditao na may pagkupar suwi ingadapin ang bayan akay ibarato kanita arapi iya kapitula pisa inaayatan para kibagaw inaibarato ka anaayaan itama pagkaalaw kanya ang dikirubusan na ididudato sa lim idadi ka din na panguraw makakanuguno-unuaw ka apiya panabaat ako mawatan na salintiyan akadigit wana ama kabapay umindig ulo ng manasog nakapamakasagin ko Iropa mga destada inadipan no
nasiturog kapag kuwita dedapan. Aring berat lagi napan, nadi ko din nakapang tuunan na pagkakaunto deakwa. Sama tatakasolo akan nakakaasalo din akan din. Sama rin ang bayong ano, waka pagpikiran ko, kudu umbelaan kasa. Arum beulad nakan, inagusto mga pag-aaray na masasapurana mo. O wala ka na ko taparan, iyak na katigan. Nahidideng mga lulaw ay dutang kedalukas na di kanupapagubah, di kanupaguragi sa katiyang demanayay. Inatakdiro ka adinan, imapanggaula-ula ko ay initanda ko panayde. Ikaw katatanda na ika kebelagilaan aku kalang-lango niyo na api ako palay di sa bulawan na ako pirakan. Nadirakan dinamitan dana inatian dagmaana iya dini uri sama penggula-ula ko nas berkah dinaginawa. Inaaw panalam mata na inakadarolo kastakan iya ka nakatigiran. Iyan nakumiyak ka na iya idudat to aarapat ang taya pumakinay. Agaw sa ladi sa Ginoo ko, tasunod sa di katanora. Inagustuli ngayon iyan, iya inubu isang iya isa kulong ka sa kana. Ikabulawan na sa derakan, inabuwa
dula kataya pemakinage Agus soli ngayo iyay ala di ka di ay sa di pinagasa sa dumanan alo kasi dato sali inagina nakamatang tao ko isa kong panalukasa akadari dato sa day madagumi ilayalay asib inora malay yadi dinakasasa adungan sa paanud na sa pananalila ang isip ikadi abedula inapanalammatan akan abak kanu mga akakam ang pagrinyan na akadari ito sali ikapag nairon na si idaanak ang kaya pumakinay namang ano nakimaamao ay inupo na di ko kurao Pora nakisike inagupang ano nakitutao yak ang tanap makinay na mga ano nakiiba ko ulo dataman ako warinian na ainos de dato sali dato minayala kumawanta na sa ina mga ano yaari datos na elim na mga ngano laki dinara inagusta ka sa nagiya amela inapapuino ako gudu iniyanan adi ibedul jiya inastampor nakireal nagusakas na berodira inapun dekis ka idelay inamangano nakimaay na makakaya pumakinagin
mata na isotang kedepan ugaan diri dato salin yaladi ka di mau hamad nag sule ngayo iyan iya usta tajas na ira apaninggilan ako kadi sa lagtuan ako kuraan asirani mindere day istala dino aurala ailan ilangi dato sa alim inaay dunurala ailan ikade na panggumura belingang nakubaw sadik lang bayson daw sarong beladana inauba kapag bimbang kopi tibarang ako unay kakirang kakanugo ay dunoran aina kaayaranong kurakay inamabulan tay mastilay napialong po manastay nasigdan sa dalan kayaran nung posta na detay sabi bilang tao kasuran na sisandan kasugagaw na kaate hindi tinagdakan starong bulan na mainurala gusto pilong baita inedem na najema aung puso akan at iyaw mata ko ay inidilaw danas na darah meladaniya dunuralaina adiya kana ketigaran ini dilaw din sadar dinabat ko dinamiyaka asber ko ka adina na depayage Kadang sa pipikiran iyo ay dedewin datang manakuha makay namin yakatimbatimbang sarong belada
banyakan ng ikanwari sarong bulan inakan inauwan ng mga asero karampanas na dura kanor na masuwan kanapalak inuwa ama pasta bulanakan adat tumilayalaya kay sa ibanton adiyak na ko akin na matatasulo akin istadiya ay lalako napiliin mo ugukaan sa kapapantagan na ay katayasog di anak hindi dato sa alika at tiguni dato sa alin may pilila nila ang sarong beladan iyo ako ginatan sa awanay iya inaalaka sapa amayubi ka na ano sastalamarano bedar sedop natas orang kan anis